Moin, leve Lüüd, ik bün wedder hier un as eerstes mal, glööv ik, mutt ik mi entschuldigen, dat ik mi in'n letzten Deel nich verafschiedet heff, aver dat Enn keem för mi ziemlich överraschend. Wie ji weet, wegen mien super Telefonansluss düer ik nich över 15 Minuten weg un ik hebb vörhen rümdröömt. Ik hebb dor nich an docht, dat de Tiet oflopen is. Aver so'n Malheur kann ja mal passeren. Ik bün jetzt jüst mit dissen Hänger op den Weg na de BGA hen. De will ik benutzen, üm wat uttoproberen. Ach du Schiete, dat kann ja wat worrn. Na ja, sall ja real ween, ne? Wenn de hier so den Barg ropkruppt. Ah, hier geiht ja foort wedder bargop. Ah, dat geiht ja gauer. Ja, seht, hier is Gras al weer lang. Wenn wi wullen, kunnen wi al weer meihen, aver ik glööv, dat hebbt wi in de letzten Dele genoog maakt un dor heff ik ehrlich geseggt keen Bock mehr op. Wi sünd ja mitten an't Ümtrecken op us ne'en Hoff. Un de is al weer vull, Körner, Mais, 93 %. Keerl, wat frett de? Ja, wat is dor denn an Mais op? Herre Jesus, nee, wo is he? De kummt ja nich eenmal rüm. Ja, dat word ja blots 'ne reine Sitzung to'n Oftanken. So, vörn was se ja vull. Denn killen wi us, knappen wi us sofort mal in den achtersten. Bit he nich afhauen kann. So. Na, wo du woll stahn blieven. Ik weet noch gor nich, wat Mais günstig gifft, aver ik hoop ja, dat wi hier noch ene Füllung inkriegt foort. Na, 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 na. So, fertig. Ik weg bün. Keerl. Ha. So. So, un ik mutt weer nee Anloop nehmen na de BGA hen. Ik will dat nämlich von de BGA in den Hänger. Un denn wull ik woll mit den Hänger dat in de Dings kippen, wenn dat denn löppt. Aver dat glööv ik noch nich. Oh nee, hier, de maakt nu al Anstalten, dat ik nich schaff. Eerstmal utproberen, of de överhaupt dor hoochkummt. Rünnels. Stopp, so. So, un denn wull ik ja geern dor, entweder, dat ik dor sülvst rünnels hoochkumm. Oh, dat kunn sogor klappen. Dat kunn sogor klappen. Un ik warr nu mit de, hett de nich ok, ach nee. Na ja, so. Hä? Ja, ik heff den Frontlader verloren. Wo mutt ik hier denn rut? Ja. Mööt wi woll noch den Frontlader holen. Un dat Ding is halt weer op Geel. Ik glööv dat ja nich. Innenansicht hebbt wi in disse Staffel noch gor nich fohren. Na, 93 %. Denn laat uns mal eens henwuppen, wa? Wo is se? Ik steiht. Et steiht, et steiht, et steiht. So, steh ik. So, wenn de löppt, köönt wi mal even kieken, wat man de olle Mais günstig verkopen kann. Mais. Ach nee, dor so. Körnermais. 4,56 bi'n Getreidespeicher. Getreidespeicher oder wat? Reederei 504. 526 bi de Transportfirma. 526 Transportfirma, okay. Mööt wi dormit na de Transportfirma hen. Jo, vull. Also, Transportfirma. Wo de is, weet ik. Wo de is, weet ik. Ik mutt dor bloots ankamen. Oh Mann, wie ik nu Courseplay vermiss. Ja, ik weet nich, sünst gifft ja nix Nees to berichten. Ja, un wat gifft dat för de? Dor sünd ja nu Masse all ne'e Maps un Masse Mods ünnerwegens, ne? Also ik heff mi nu ok al enige Mods rünnerladen hier. Hebbt ji seker sehn, dat Förderband, wat wi bruken, de Rampe bi de BGA, de heff ik mi rünnerladen. Un ja, wat heff ik mi noch rünnerladen? Hoffentlich bün ik hier nu ok bi de Transportfirma. Transportfirma, richtig, ja. Nu mutt ik bloots noch den Trecker finnen. De weer hier irgendwo, glööv ik. Ach, dor achter mutt ik rin, genau, dor weer 't doch. Dor weer 't doch. De is sogor weer bi 85, also. Dat word ja weer 'ne Maloche hier. Mal weer op Außenansicht hier. So, eenmal kippen. Nummer 1. Un Nummer 2. Na, so berauschend is ok ja nich, wat man dorför kriggt, ne? Is ok egal. Wi mööt weer torüch na'n nächsten. Oh, de steiht hier al weer. Oh, dat is ja noch dicht bi hier. Entschuldigung, mien Schuld. Hool an, du. Ah. Ha, hest sehn? Hett versöcht wieder to fohren. Ik glööv, ik fohr torüch, denn kannst du so wieder. Ah, torüch weer nich so goot. So. Un weiter. Ik bün jüst an, ach ja, ik fohr na de BGA, na Landmaschinenhändler, genau. Ik was jüst an Överleggen, wo ik hen fohr. So, aver wie, wat, dat mutt ik jo nu ja nich wieder andoon, wo ik hen fohr. Un wenn ji jo nu weer fraagt, wat maakt Harm as nächstes, oder wat Harm, wat is dor denn weer maakt, denn kiekt jo den nächsten Deel an. Bit denn, winke.